enot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Bueno mga tugang, welcome sa satuyang programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan in Martes. Kaya lang po, daki session regular. Nag-reply sa kuya si Vice Mayor Edsel Di Maiwat kan siyudad kan Iriga. Inapot ko kung may regular, ay kung may ano sindang ngunyan, regular session. Ang reply niya, basahon kung anod-ganod sana. Pero baga na uda ano po aramon ta kung ano naging rason ano po na siyempre regular session Tuesday ano ta uda yan yan. Sa lado teknikal, ang sa kuyang partner. Yang digdi, Joanner Divilla. Sa information, si Rodel Cesar. Sa opisina, sa mong magayong-gayon. Mabuot na admin manager and finance manager, Ma'am Kayla Ligasyon. Sa transmitter site, yan man naman si Engineer Abby Lindon Turalio, ang pinakahubin, pinakagwapitong chief technician. Kumbinsido ka man kayo, ano, Joan? Iyo, times apating duwa si, ano, Joan. Yan man po si Tony Saison, sa itong maskuladong PSG sa transmitter side. Maaro agnaw, malipot-lipot na pagkaaga sa sendo mga tugang dahil kan mga share line na ini na namamati ta, minsan low pressure area. Kaya po kita nakakamati kaining maagnaw na panahon na nagpapara uran-uran. Ay, good morning kay Councilor Billy Bukid kan Bato Camarines Sur. Makol nga ako sa emo, Joey, ano? Jo, makol nga ako sa emo. Para sa
interview. Yan, maaraman taman po dyan ang mga update kan sanggunian bayan kan Bato Camarines Sur sa pamamayo kan sa indong mahigos, mabuot, matinabang na Vice Mayor Vic Ramos. Good morning, Joey. Databi session ngawan, Katars di pa, Vice Mayor Itzel di Maywat. Ayon sa Webes pa kuno. Ano, pig-atras ta na po o pigbaguhan ta na ang aldaw kan sesyon. Kan sanggunian panlonsod kan syudad kan Iriga. O yan ang naputa, no? Tanaram ko kan regular session, Tuesday. O baka igwa ng resolusyon na naman kaning binilaw. Ang mga miyembros kan sanggunian panglungsod kan syudad nagibuho ng Martes. Ano ba nanggad? Ang pinakang ano kayo ni? Dahilan. Coverage guide si Philip. Daman baga ngayon sa ating mga konsal. Aram ko niya ako Martes ang regular session. O kundi sa reply ni Vice Mayor Itzel de Maywan. Pero Webis ko no sa Webis pa. Kaya ramon ta daw Philip. Nagbago na naman kita ng aldaw kan regular session kan sangguniang panlungsod kan Iriga o so dating Martes. Ano? Ano ang rason? Tano talaga ka mo nagdagos kan sa itong regular session mo niyan? May mga uda sa di Iriga? Baka nag-ibasad to Cebu? Si Mayor Rex na Oliva? Ano man kaya ano pa man ang papel kan iba? Na mga miyembros kan sanggunian panglungsod na magparaiba-iba pa man sa kalakawan kan Mayor Rex Oliva kan syudad kan Iriga. Kaya ba na naman si City Administrator Attorney Wapirina, Piskal. O dapat ang mga miyembros kan sanggunian na magparaiba-iba sa travel na iyan. Sa party kan Cebu, may obligasyon ka mo digdi sa Iriga na may sinumpaan ka mong trabaho na may regular session ka mo. Dahil bali na. Tuesday po ramon ta kung ano mga agenda ninda, pag-uurlayan ninda. Sige. Noted po, Vice Mayor Itzel de Maywat. Good morning. Andawa, turog, pwedeng gisungon sa ngaran ng pag-service sa publiko. At isugma ko, nag-reply si Vice Mayor Itzel de Maywan. Pag-una ko, turog ang cellphone. Dahil mampalan mga tuga. Kan sarong aldaw lang gawid, turog sa iyang cellphone. Pero ngunyan matang-mata. Good morning man dyan kay Konsyal Pongpong Ramos kan Bato Camarines Sur. Oy, bagaruduan sa tuyang pwedeng ma-interview ha. Dyan sa Banuang kan Bato. Rarampo nindo. Gusto tang maaraman, maaraman kan mga constituentes kan Bato, kung ano yung mga insertion na yan, saka ginigibo kan sa indong local chief executive, sa pagsumitir sa sangguniang kan executive proposed annual budget for 2023. January na kita. Dapat nga ni Oktubre pa sana po, pasado na sa third and final reading, kan mga membros kan sanggunian, naisusumiter na ko na sa sangguniang panlalawigan for final and approval. For final review and approval. Naabala dahil man kaya kani yung mga grabe da akong magtapyas man. Ni na budget sa sangguniang bayan, ining mayor nindo dyan na si Junjun Surilla. Panduwa, may mga dae na susunuan na insertion an sanggunian. Gibo na naman kan sa itong alkalde na preparedness for in case of calamity na 1 million para sa MD RRMO, pero ipapasiminto da sa tinampo baralis nga po kaya na tayo Diyos ko. Makalamang dyan mayor na maramang gayud ang accountant mo, ang treasurer mo, financial manager mo, may legal officer ka man kayo na pwedeng mag-advise sa iyo. Itong sa turul-tulan lang nga ni. Sa nadidiscover lagod, ang mga insertion na yun Kaya naabala po ang pagpasar kan inaapod na
annual budget for 2023, kaya ni pong banwaan kan bato. Ano na kaya tayo, Diyos ko. Oy, Jo, wrong send ka. Kaya padi ini yung message mo. Bakos ako. Dahil ko ni basahon. Dapat ngarang ko man. Ika daw talaga loko. Ano na man silpong ko niyo. Ini mo daw silpong ko ini. Maray ka na ribayan. Sige man ano kita no, naka-live kita sa Facebook Live. Oy, good morning sa mga Facebook Live viewers mi ano. Thank you so much sa pag-view as in pag-antabay. Siring man sa mga yaon sa Transistor Radio nag-aantabay. Sa mga nag-aantabay sa edang Transistor Radio, good morning. Sa mga suki kan Bicol Connection, kan RPNDC kay good morning. Sa mga sponsor, good morning. Oy, saro sa sponsor po, time check, sponsor. Newscast 6 to 7 and 12 to 1, sponsor. And Bicol Connection sponsor sa programa ta, si Councilor Robin Biaris III. Kan sanggunian bayan ka Nabuwa Camarinesur. Thank you so much and good morning sa mga taga Nabuwa. Sa pengenot man ni Mayor Per Simbulan. Kasi ni Vice Mayor na pati. Former Mayor, sabi kan mga taga Nabuwa dapat sa next election mag-Vice Mayor si former Mayor Delia Simbulan. Dapat nga iyuman sana ang magagom sige ang tabang sa mga constituencies ninda. Sa gabos na sektor, ano lang kung magagom yun na lugod ang magtandem. O, yan ang sa question kan mga taga-sito Nabuwa Camarinesur. Sa bagay man anggad, magasto sa mga kandidatong Vice Mayor, si Mayor Per, halimbawa si Kapitan Bert Balbina, yun namang gasto sa para sureball ng gumana. Tapos si Bert, ginastosan naman, daog. O di si ano na lang ngayon, Mayora Del Simbulan ang gastusan ni Mayor Per na yun ang maging tandem running mate niya sa kargong Vice Mayor. Sa masunod na eleksyon niya, ako dugay na bagang eleksyon. At ang mga Pilipino, gusto pirming politika ang pigo-orlayan. Sports, politika, sugal. Babay. Ay, bako naman yun kay paano yung Joey. Ay, pangyayari. Abe daw, itry ko daw na apudan si, Councilor Pongpong Ramos kan Bato Camarinesur. Laga din yung silpong pasaway na maray. Ayan, nagre-ring. Mga togang oras, 46 minutes after 10 o'clock in the morning. Okay, mga tugang, nasa line na po kan sa tuyang komunikasyon ang saro sa Maygos, matinabang, mabuot na councilor kan Bato Camarinesur and siya po chairman kan Committee on Budget and Appropriation. Diyan po sa Sangguniang Bayan kan Bato. Good morning po. Live po kita sa RPNDCK sa programang Bicol Connection. Good morning, Joey. I-correct ko lang. Opo. Pako ako at chairman ka na po preparation kundi si Councilor Bugstrem Pula. But anyway, ang grupo mi, tapang-tapang man na nagtatrabaho when it comes to the appropriation. Si Bugstrem Pula pala. Mga kahaputan tungkol sa mga bagay na yan. Iya po, pero medyo si Konsel Bugs Rimpola masakit mahagilap. Daog ni Konsel Pongpong Ramos na perming available, perming isiton na Bato. Konsel, ansaro lang na follow up ko. Ano ni mga insertion na ini ni Mayor Junjun Surilla sa isinumbiter na executive
proposed annual budget for 2023 medyo dai tulos na ipapasar pa kan na konseyo, and then ano ang mga ginigibo kaning trim pagtapyas kan na budget kan sanggunian, favorably daw po niya sa party niya garo na increasean na dadagdagan ng budget ini pong nasa umbrella kan office of the municipal mayor. Araw mo po kanina, kayan. Ang municipal mayor po, si Mayor Surilla, nag-submit siya ng executive budget. Sanggunian para for review man. Then, nag-submit man ang Sangguniang Bayan through the Vice Mayor para kan propose mi man na budget. So, i-consolidate to ka, boss. Nagluwas. Iba ang nagluwas. Dahil nasunod itong kuyan. Dahil nasunod na ditong proposal man kan Office of the Vice Mayor and Office of the Sangguniang Bayan. So, may differences. So, iyo yan ngunyan ang pigtatakil mi. Pigbabalansi mi ka, boss. Pati ang budget sa mga iba-ibang departamento na pigihiling mi na may mga nailalag sa iba-ibang departamento na budget sa inda na bakuma na parang bakong proporsyon na dapat. Garo na api mo tapos pala ay ng mga- Sanggunian Bayan. Actually, sa yan sa rason, pero ang pinaka-purpose mi, pinagbabalansa mi kapos na budget. Ayo po, Kung ano tama. lang ang mga importanteng kaipuhan, kung pira lang dapat digdi budget sa araw kani. So, araw kayo nang ginigibom kan Sangguniang. Ang barita mi po baga, tracing barangay, matatawanan ni na 200,000 pesos each. Ano yan, mga punong barangay lang ng kaalyado ni Mayor John Cirilla. Taso ibang mga barangay, garo day kabali. Marangani po daan, nagkaigwa ka mo giraray kayo niya yung pagtulod na ibali ang gabos. Asin nagburutuhan, ganaan sa endong grupo. Yes po. Kan inot pong nagkaiguan din Municipal Development Council meeting, ayo yan ang talagang naging resulta. So, pagkabot sa Sangguniang Bayan, itong chairman Mingani, ang committee pa niya, nag-ibunin committee report na iba man duman sa napagka-uruyonan sa MTC. Then, kan nag-reconvene ang MTC, i-report to, tan nangyari kayang inot, absent dahil naka-attend itong chairman kan appropriation, si Councilor Boxing Pula. So, kan mag-reconvene ang MDC, iyo to, nagkaigwa siya ng report, so committee report duman, so iyo to ang pinag-diskusyonan doon, pinagbutuhan. So, committee report kan Sangguniang Bayan through the chairman of Committee on Appropriation. So, ito ang naging nasunod na. So, nagkaigwa ng pundo ang kapos na 33 na barangay worth 200,000 each para man sa kung ano man na mga proyektong pwede nindang mailag sa kanit sa indang mga barangay, kanya-kanyang barangay. Pero ito pong mga majority barangay, lalo na itong mga punong barangay duman, sobra pong pasasalamat sa grupo nindo tabi, Konsyal. Totoo po yan. Dati man po, taon-taon, igwa man talaga sindang tinataong pundo para sa inda na magamit man ninda sa barangay ninda. So, it so happen lang na kaninot na mag-punhidaan MDC, dahil sinda natawan na so iba, igwa lang tama ka, may natawan lang na magkapirang barangay. So, nadaklan dahil. Kaya kan mag-reconvene ang MDC dahil sa committee report na ginibo man kan Sangguniang Bayan through the committee chairman kan appropriation. Iyo na to, nag-reconvene sinda, nagkaigwa girare ng date na deliberasyon, as in finally nagkabutuhan, ginanakan kan mayuriyang na iyo kan naluwasan, na nagkaigwa girare ng tigtutuhan punduan mga barangay, so 33 na barangay. Iya po, noted po and very well said. Konsyal, may naingutuhan na naman da ka mong insertion kayo ni Mayor John Cirilla na mapunduhan, mabudgetan ng 1 million ang MDRRMO para in case of parang preparedness in case of calamity. Pero ang intention da
pasiminto ang porsyoning tinampo. Kaya dahil na naman danin na sunuan kan sa endo pong grupo. Totoo. Actually, dahil man, in fairness, bakong insertion and the right word siguro, Oho. but araw kani. Ang MDRRMO, kuwasin danin sinasabing 5% out of the one yan sa annual budget kan sarong banwaan. May igwa dan 5% ang MDRRMO na talagang para yan sa inda. If I'm not mistaken, ang 70% yan preparedness and 30% medyo lingaw lang ako. Ngunyan, kan pag committee hearing kayan through the chairman kan kuyan appropriation yung ani si Kagawad Bugsimpula, invited man ako duman as guest bilang sa Roman na Kagawad. So kan check na ninda gabos na mga big budget out of 5% sa roto sa nahiling ko. Actually ako ang nakahiling ka to na may 1 million sa other expenses yata to nakalaag na nakalaag duman ng 1 million for the road concreting. So ang reason din duman ang road concreting para duman sa madaling maibabaang bangka na pag-rescue garo, boat garo kung anong apod ka to, duman kaya ipapasiminto ito. Ano po, small port yan na parting yan na pigdadaongan, bababaan na tao o sasakatan ng tao. Actually, data pa man yan mapod na small port ang lugar na yan. Pero pigiling kaya kaning komitiba na itong porsyon na itong ipapasiminto, ako pa man nalaki importanteng maray para duman lang sa madaling pagbabakan bangka nindang. Naaramuan ko yan baga ninda, rescue boat, so kuyan man lang bagayan. So ako man yan na magabat, so kuyan man sa nabagayan. So, Parang rubber boat. Rubber boat. Oo. Rubber boat ang napod Kaya nga ning pasa na ning duwa ka tao kayo dyan. So, day pa man maray kay puhan na para duman nalagad ng kuyan, concreting ng worth 1 million. Tapos garo medyo makuyan sa mata, makulog na hilingon mo na sa MDRRMO, igwang nakalagdo man na 1 million sa other expenses, concreting of road. So, igwang nga ning nagsasabi nga ni Kagawad sa kwesa, paano nga yan duman ilinaw ko ta nga yan sa engineering, Tama. sa infra. Sila nagpagibo, budget duman, tapos, hindi sa MDRRMO, kahit wanta nga digdingan mga rescue equipment Yan. na importanteng maray, na ito ko taan i-priority. Maray pa mag-purchase ng additional rubber boat, pwede pa kayo aprobaran. Yes. Tapos, dapat binadgetan ninda tong concreting na to, kung talagang gusto ninda tong ipakongkrito, sa ibang kuyan, ibang departamento, bako sa MDRRMO na. Dapat pa lang sa engineering Dapat department priority sa na. Oo, dapat itong MDRRMO, talagang sa mga pinaka-basic sa nasa pinaka-importanting gamit na kay Puhat, iyon i-purchase duman. Yan. Tama man So, po. iba naging- Tama ka mo. Actually, ang bagay na yan, Joey, yan ang nakaka-delay pa sa pag-aprobar kan budget. During the committee meeting, committee hearing, pig-recommend na to ni kan chairman, kan appropriation, ni Kagawad Rimpula, mayo man na action na ginibo itong kuyan. Mayo man na action na ginibo itong MDRR na kung anong response ninda duman sa recommendation kan committee ba. Opo. Kunyan, naging reason, naghanap pala sinda informal letter or kung ano, na nagka-miscommunication na, kaya nahaloy na dahil nahihiro sa budget, dahil kato, kaday mo man pwedeng aprobaran ang budget dahil itong 5% sa MDRRMO, kaibanan to sa budget. So madudoble So, sa na. roto sa nakadelay. Garo. Kunyan, dahil pa na-aproban budget, sa roto sa Oo. nakadelay. Then kaso hapon, pag ko yan pag meeting pag session igwa na ang surat si Mayor Sorilla, manunungod duman sa MDRRMO na to na issue, pig retain niya dahil niya binago. As isin, pinanindugan ninda itong 1 million na to duman. Nako. So, naging desisyon na naman kaning chairman kan appropriation
na i-defer muna itong discussion tungkol sa budget, ninhuli, masurat giraray siya sa mayor, kan reason kung dapat itong i-include ang 1 million duman sa project na to na concreting of road. So, another delay na naman ka. Another delay. Yeah. Nasa second reading pa lang kamo, tabi sa pagkatangog kan na budget. Oo. Ding. Ay, So, yan po ang mga talaga. nagiging reason sa mga pagkakadelay. Iyo po. Ah. Sango niyan po talagang ano po pala, January 17 na, talagang pananggad na ipapasar sa third and final reading, kan Yes, konseho. Oo. So sa mga bagay na yung konsyal, kamo willing na mag-approve basta sa tama lang na proseso na dapat na isumitir kan Office of the Local Chief Executive man dyan sa bato. Takon na may mga bagay mananggad na dahil man po pwede na ipasar, dapat man talagang bagong kuta na kan na mayor nindo dyan, kundi kon matagas man. May paninindugan man na abo mang gayod magpahulo. Konsyal, guide po. Hello. Pasensya na po, konsyal, na putol kita. Guide po. Naputol kita. Opo. Ah. Guide po. Ayun yan, sabi ko, ang pagka-delay ka, approval ka budget, yan mga bagay na yan. May mga day pa nakukumpletong pinakaipuan kan Sangguniang Bayan na papel. Kaya medyo nadidelay. Pero po, konsyal, limbawa, dahil nindo ipasar ang budget for 2023 dahil sa mga bagay na dahil man pigbabago ni Mayor John Sorilla, ano ang mangyayari kan budget? Magiging reenacted? Reenacted po. Ang problema, araw ka kan reenacted budget. For the first time na mangyayari yan, na magkakaiguan rin reenacted budget. Ang problema, ang budget kan last year, annual budget, mas halangkaw kumpara kan budget ko niyan. Ay, oo nga pala, Nagbababaga. Opo. Nagbababaga sa inta o dati era, intanod niya, nagbaba. So, pag mag-reenacted ka, paano ang distribution mo kaya? Masalang ka to, saan ka makuha ang hababain eh? Paano yan? Makulog sa payo yan, sa kapos. Problema, kan banuaan. Iyon na po yan Kaya itong lang- implementation baga kaikan na Mandanas Garcia sa ruling. Oo. Kaya lang, Joey, araw ka never na napag-ulayan kan sa sanggunian na daya aprobaran ng budget. Ay, very good daw. So, willing po ang gabos na ipasar. Kami na aprobaran mo ang budget as Okay. long as na makumpleto na nindaan gabos na kaipuan kan sanggunian. Opo. Kahabuming mag-aprobar kan budget na basta-basta lang. Opo. Pero halimbawa, si mga proposal man nindong isinumitir, para Yes. sa taan na maayos, dahil man nagkao yun, di may mga budget na pundong dahil dapat gamitin kan local chief executive. Yan ang mangyayari. Yes. So baka ibito yan, although ipasar Baka- nindo, baka ibito ni Mayor. Araw mo po, karapatan yan, poder yan kan sa rong alkalde na magbito sa mga araw kayan. So, basta kami, i-approve ni ang budget according to what we have pinag-gibo mi na kung anong dapat gibo, ano digdi dapat, pero digdi. Ipapasar mi. It's up to the mayor na yan kung ibito niya. Iyo po. Basta kami, ipapasar mi ang budget. Then, Pero- mayo kami sa intention na mag-reenacted kita. Pero po kung ibito ni Mayor, ano pa mangyayari kaya? Number games. Po yan. Number games ang mangyayari after the veto. Actually, kasuhapon, may istorya ko sa imo. Igwa si Mayor na ibinito na appropriation ordinance na ginibo mo. Araw mo, nag-araw ka ni ginibo mo. End of the year, natipon duman sa Sangguniang Bayan, sa Office of the Mayor, so may mga tada-tadang mga budget na dahil nagamit. So at ginibo mi, nagibo kaming ordinance, appropriation ordinance na pinag-realign for the construction of SB building. Okay. Extension, mag-iwas-iwas man kami, tapiot na. Opo. So, kwarta ito kan Office of the Vice Mayor and kwarta ito kan Sangguniang Bayan, Office of the Sangguniang Bayan, natada-tada rin na pinag-realignment through an ordinance.
parang realignment o supplemental, araw kayan, pinagbito ni Mayor. So ano pa nangyari? Next, So, ang obligasyon mi kaya, once na ibito yan kan Mayor, may obligasyon ka kaya na i-override mo. so 7 pig-override votes. nindo. Oo. Maski pati yan kung obligado kami kaya na mag-action na mag-override. Correct. Oo, Kaya yan para pwedeng ultukawan na lang dahil na kami mag-girong na ibinito dahil yan. Tama, obligasyon mo yan na i-override. Kan pig-override po. Dahil may nakuha 7 votes. 5 votes lang nakuha kami. Vote sabihin po. Mayo na to. Mayo na to. Mayo na tong Mayo na to. sayang Mayo ka na itong to. Sayang dapat na ito. magamit. Ano na, magiging savings na ba yun kan LGU? Savings na, opo. Pero sayang po, at least nagiwas-iwas Sayang. na lamang ko ta na nagamit pa, nagiwas-iwas magamit na pa. building, Would sanggunian. 228,000 man lang to. Dako lang ano naman ko So, ta. madaling sabi, binito dahil may na-override. So, it is possible na naman na pag may mga ibito siya ng mga items dyan sa annual budget, ganun manuaan, baka pag ibito dahil may na naman yun ma-override. Bot sabihin po, ang administration mo niyan, saka ang grupo kan Vice Mayor, grupo ni Vice Mayor Vic Ramos, ano po, 5-5 ka mo? Actually, pag nahiling ko, pag nagbubutuhan, pirming 5-5. 5 kami, minsan pirmi kaming nagkakaiba 5, sinda pirmi mat nagkakaiba 5. Iyo po ano? Kaya lang pag-aabot sa break ditay, sa muya man nagbubutuhan Vice Mayor. So anong kota na? Pero po Kami they man counted. nagagana. Sa override, they counted ang boto ng Vice Mayor. Floor lang dapat Sa ang floor lang. boto. Dahil kapala ang Vice I Mayor. see. So, when it comes to two-third votes, you need 7 votes. Iyo ta 2/3 pala no, kung 5, Get dahil the manggararay. two-third votes. So kung naroon po kayan, pero pino-forward na nan mangyayari dyan sa bato, kan na about sa budget. Kuning kaso pinagbeto, giraray, na ipinasar nindo. O ano po ang mangyayari kayan? So, ano ito magagamit? Para yung magagamit, o dahil magagamit sa budget. Hindi Na, magagamit ang budget na to. so din, Dito to. So, ang problema nga ni Oni, pag binito niya yan, dahil ito magagamit. opo. Itong in-approve ninyo yan. So, back to the original ka last year. So may Oo. problema na naman. Ta sabi mo, Ang iba problema ang na, alam budget ko, last ito- year sa ngunyan. Yeah, ngunyan. So, paano yan? Siguro, sa budget, bahala na kayan magsinda. Baka may guidelines na sinda kayan kung anong dapat ipon pag-araw kayo na sistema. So, dahil baka end of the year 2023, mag-request sa endo si Mayor John Surilla na Supplemental. supplemental budget para magamit. That's another story. Actually, maski yan ba kung end of the year? Ngunyan lang, pwede siya mga pirang bulan, pwede na siya mag-request supplemental. Okay. But, that is another story. Ayun. So, medyo talagang, kumbaga sa ano po, maagi pa sa labot Kaya kandado. dapat kaya may bigayan. Ako, baguhan ako dumidig sa politika, baguhan ako dyan, first timer ako, pero pigihiling ko ang problema, simple. Simple, hinot, respeto. Correct, oo. Respeto. Anong sinasabi kong respeto? Dapat, every activities can executive, every kuwan, tawang respeto sa ang sanggunian. Because sanggunian, iyo ang nagtataong power sa sarong alkalde. Maski maglaog ka sa mga contract, kung ano, sa iba-ibang agency, step 1 mo ang authority. Hali sa kuyan, sangguniang bayan. Totoo po yan, tadigdingani po sa rin ko. DOH, may kontrata ka mo, kan regional director, kahit pa mo authority kan sanggunian. Correct. Every time na may transaction ka, kahit pa mo ang authority kan sangguniang bayan, may transaction ka sa ibang agency. Ang sinasabi ko, bako sa regular na transaction na pang-oral daw niya, dahil ma. Iyo po, When it comes to money matters, importanteng marian ko yan. Authority from sangguniang bayan. to enter into a contract kan sarong local So, chief kahit executive. mo talaga, Oo. ang nahiling kong problema, respeto sa lambang saro,
lambang ayin ko yan. Paano po yan, konsyal, kung ang sa itong mayor nakabayular nin kumbaga sa nakabalgar nin lay na dapat ko na bago man para hero magpara decision ang sarong local chief executive dapat may authority hali isa grupo kan sanggunian panlungsod na nagtataon nin Pambayan. sanggunian bayan nagtataon nin inaapod na authority to enter into a contract or to authority sa sarong alkalde na mag desisyon. Paano po kung mayo kayan pero nagparahiro na ang local chief executive, pwede pala nindong kasuhan na naharap kayan? Na mayo? Siguro po, pwede. Pwedeng kasuhan yan siyempre may violation na nagipo. Iyo po. Lalo na kung proper fiscal government, dahil pwedeng magparahiro lang dyan, magparabot ang sarong local chief executive. Digdi sa rin ko na gawa ng napatawan po baga, perpetual disqualification to hold any public position. Magapat po yan, mga araw kayo na bagay. Oo. F1 careful permit at mga aksyon na ginigibo. Dapat lesson learned yan eh. Oo. Actually po, at mga araw kayo yan, pwede mo man yan na ilibit, complain mo, reklamo, ilibit mo saan ko niyang panlalawigan. Opo. Pwede man po yan sa ombudsman. Yan man lang mga proper authority pwede mong daraan kayan. Pero po napipil nindo na ining mayor nindo dyan garo daing respeto sa sanggunian lalo na sa lado kan nasa party kan opposition. Actually po, gabos na bagay, ikaadalan may man ang mga legalidad o kung anong mga reasons na mga valid reasons kung ano ka nagigibo man na kayan kung ano ang mga action kan mga lambang sa rodigdi. So, inaadalan may man ngunang maray bago man kami nagkakaigwa din move kung sa makod anong bagay. Ayo po. So, okay po. Siguro, out pa man lugod na dangugon man po ang boses nindo kan sendo pong local chief executive dyan na bakong dapat maging one way lang ang desisyon or mga plano kan sarong local chief executive dapat dangugon man ang boses kan mga yaon po dyan sa sanggunian bayan kan bato sa panginot po ni Vice Mayor Presiding Officer Vic Ramos. Saro na lang po, follow up ko lang ini. Duman sa naging query nindo about sa STL operation kan bato. Ano po itong franchise holder kayo ni? Sa STL kan bato? Nagdangog man lamang po o nagrespeto sa entong imbitasyon na mag-appear dyan sa before sanggunian regular session kan sanggunian bayan tangarig linawon itong mga query kan sa endo pong institusyon, konsyal. Actually po, apot ko niyan, maman sindang na ipaapot sa mo sa kan mga query ni. So, but duman sa Treasurer's Office, nag-apot kami duman, imbitaran mi na lang sa Treasurer's Office. Ay, naputol. Sorry po, konsyal naputol po kaya kita. Ini kaya unli ko lang po ining cellphone load kan cellphone ko. Pasensya na po. Konsyal, again, sorry, naputol po ang line ta. Right po. Actually, confirm man dyan sa Treasurer's Office, sa impression na nag-issue kan permits and licenses, confirm man talaga nila na ni TLDT mayong franchise. Oh, okay. Mayang franchise. So, pinaka-head ka nag-operate digdi ka itong panahon na pigdi-disregard sa mga invitation ka sa gumayan ni Gabos, pig-declare mo itong persona ng grata. Pig-declare mo itong persona ng grata. Pag-declare mo yung persona ng grata, nabarita mo na lang, pagpaduman mo, tigpapapot mo, nag-graceful exit na siya, nasa digdi siya sa muya. So, pag ang sarong tao deklarang persona non grata kan sanggunian bayan, dapat din na magpahiling-hiling dyan na konsyal. Actually, maman kaming power ang magpugol sa iya. Alam mo, sa constitutional rights niya yan na kung gusto niya magdigdi. Pero, yan ang sinasabi kang for delicadeza na lang. Okay. Hindi ka welcome sa digdi sa banuan na ini, bago ka man pating residente digdi, ano kung para digdi ka pa man. Correct, oo. Pero po, konsyal, pero tayo siya pigpupugol na magdigdi, nagkarapatan niya, constitutional right niya yan iyo po. Kaya pwede mo siya magdigdi, kaya lang, iyon ang sabi, kaya bilid man ako duman sa tao na to, siguro, for delicadeza, so ginipo niya, na naaraman niya ang harong katuso, naging resulta na deklara mi siyang persona non grata,
para dahil sa dahil na pagtaong respeto sa mga honorabling tao digdi sa bato, nagkusa na siyang nag-exit. Okay. Copy po. Pero po ito mga query nindo, So, nangyayari ka to, medyo na kuyan-kuyan muna, supwere. Na-busy na kami sa ibang bagay. okay. So ito we continue. Ipapadagos pa pala nindo konsyal na sendong iyan na legislative query. Yes. Kaya lang mo dyan, araw mo, paglahog kan January, na ipa-approve ang annual budget kan sa rong lugar, sa rong banuan, sa rong syudad, mayo mo ng ibang mga dapat pagparakatikon ka mo sa sanggunian o mga kung anong resolution ordinansa, priority mo na permiso budget. Correct, opo. Nakasalalay man po kaya sa budget ang operation kan sa rong munisipyo, as in mga barangay, mga tao, and general welfare and social services. Kaya po kan mga tao. Kami nga ni Joey, sabi may pagkumpleto naman ka po sa papel. Willing kaming mag-special session, maproblangan ko yan. Maproblangan budget. Sa local government, anong ilang months? Yes. Oo, pag day mo yan nakapasar, I think 90 days after January, re-enacted na. Ayun. Mga problema na ang mga financial manager dyan sa bato. Problemang dakula sa first time ministry na magre-reenacted ka, main budget na mas halangkaw ang previous year kan bago. Iyo po, talagang makulog sa payo yan. Kulog sa payo yan. Oo. Ako may man yan na mangyari. Actually, may mga hinahagad lang kami. At isa sa yan sa nakabalang marayan sa MJRRM mo yan. Inot na pinaghanap niyo sa MDC para sa MDF to, sa Municipal Development Fund na 20%. Opo. So, naayos na to. Kaya, tapos na to. So, hindi naman kami sa MDRRMO. Ito aning may date na problema na to na 1 million na dahil nagkakasundo. So, nag-response na kasahapon si Mayor, nagtapit mina sa Sanggunian, still, remains in the, retain itong kuyan. Naging programa ninda duman sa 5%. Mm-hmm. So, they satisfy so chairman kan appropriation ko. Gusto niya giraray, magsurat man kay Mayor nin. Kuyan ba niyang, parang reaction niya duman sa surat na to ni Mayor. So, another days na naman yan. Another abala na naman yan. Pero marangani konsyal, malinawan pang maray pa na nun sa emong bisyon, ang paghiling mo, tanahiling mo pa yan. Sa kadaklan na naghibog ng annual budget. Ito nangalas kaya mo, if I'm not mistaken, nahiling ko to duman sa other expenses na. Duman mo na pala sa other expenses. May mga inapod dyan na mga, tapos sa other expenses, other general, kuwan nga, may mga arog-arog yan kaya, nga duman yan. Duman mo pala niya na hiling. Oo. Duman yan na hiling. Okay. Kunsel, more power and God bless you. Napakasalamat na maray. Dakulang salamat na nalinawan po ang mga taga-bato na ang Sangguniang Bayan willing na magpasar kan proposed annual budget for 2023 basta maging maayos lang. Oo. Ang isinusumiter kan Office of the Mayor. Opo. So, as your parting words na lang po sa mga suportadores po nindo, mga nagburuto sa emo dyan, mga pamilyang nag-aantabay, please go ahead with your parting words. Salamat po, Joey. Sa mga nag-aantabay po, particular na sa tigdi sa mga taga-bato, dahil po kamo mag-isip na ang Sangguniang Bayan, araw kan pinapaluwas kan iba dyan na tig-ipit ang budget. Dahil po totoo ang tig-ipit ang budget, dahil kamo kayan maniwala. Tapos pinagdi-delay. Araw nga ni po nga ni kan paliwanan ko sa Indo, kasubago sa digdi, na ang budget, dadaisik pa yan na maray, tig-sasaro-saro pa yan, kung talagang tama ang pagkalaag. Tama para digdi sa bagay na ni, tama ang kantidad, tanganing pakinabangan kan mga namamanuaan. Doon yan, dahil puro ang pagtaong pag-aprobar kan budget, dinhuli kan mga bagay na yan. Kine-check ta, may check and balance kitang sinasabi para mahiling ta kung
talagang ang pundong yan, intended sa sarong departamento o sa sarong bagay, tama ang paggamit, magagamit sa tama ang kantidad. So, kada akong kinukonsiderar na bagay bago po ang ma-aprobaran ng budget. Bago man na-aprobaran ng budget na basta-basta lang, na dahil magagamit ng tama. Kumbaga sa ano, sa Sa totoo tama. lang, as in sa matuod siya ng paggamit kan pundo. Opo. That is a public funds. Yan. Kaya dahil po kamo maniwala na ang sangguniang bayan, an approval kan budget. Isa na po. Actually, may mga nakaka-delay na bagay. Saro na po nga na yan. So, sabi ko bago, so sa NDC, ito naman sa NDRRMO. So, sinecheck na po yan, gabos. Sinecheck na po yan, gabos. Bago po kita sa parte po yan kan annual budget, kan banuan. So, pagklarado na po gabos yan, pasiring na kita sa approval kayan. Pagkaday man po, dahil man po pinaplano na magkaigwa kitang reenacted budget, maski man po kami, habo kami kayan. Okay So, po. sana po maintindihan nindo na kami nagtatrabaho lang. Kundi kami po nagtatrabaho, pagka-abot kan budget na yan, approve tulos na po. Omo po. Para tama na kaming trabaho. Kaya lang din yan ginigibo. Nagtatrabaho kami kaya nahaloyan pag-aprobar kan budget. Okay po. Pinapasiguruhan ming maray, ko yan. Ang budget bago aprobaran. Yan lang po. Sana maintindihan ka ng mga kaimanuha kong tagabato. Okay. Very well said, Konsyal. Ang importante po, sa matod sana, ang sa ito pong pagserbisyo, na dahil man masayang ang kwarta kan kaban kang gobyerno, sa public funds, sa kwarta, mga buwis kan mga namamanawaan, magamit sa tama. Kaya tama man po itong sa endong objetibo as in aksyon, na sa mga dapat na ma-correct, correct. Tangarig pong mayong pagbasulan, ang pagpasar kan sarong proposed annual budget, bako talagang subasuba yan, tapi giingutuhan talaga yan, tigasaro-saro. Lalo ng government po yan, even a single cent, striktong maray, miski sentimos, pag di nababalansi, talagang masakit po. Tama lang po yan, naglilikay man po kamo. Na dahil man talaga mabasol. Basta ang importante, ang sanggunan na bayan, yan po ang sa indong pagiging programs and projects para sa mga tao. Yung gayo ko. Okay, salamat po. God bless and more power, Konsyal Pongpong Ramos. Thank you so much. Mga tugang, mahanap buhay muna kami and mabalik sa programa pagkatapos ng ganyan. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya believe ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap.
patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with Double Tanggaling Formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with Double Tanggaling Formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtetesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya believe ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs, at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents: Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Believe ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy-duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with Double Tanggaling Formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste.
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang #1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Pagkatapos ng sari-sarit mabusising pagsusuri, pagsisiyasat at pagtitesting ng mga siyentipikong super seryoso, napatunayang super effective ang Shield Antibacterial Soap sa pagpatay ng 99.9% of germs. Kaya believe ang Philippine Nurses Association at tiwala ang mga nanay. Shield Antibacterial Soap. Pag napatunayan ng mga siyentipiko na ang isang sabon ay super effective laban sa mga germs at napabilib mo ang mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, abay matindi ang sabon na yan. At ang sabong nagpabilib sa mga nurse ay Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng germs, kaya tiwala ang mga nanay. Araw-araw, milyong-milyong mikrobyo ang hinaharap ng mga nurse pag sila'y on duty. Ang sabong nire-rekomenda ng Philippine Nurses Association para labanan ang mga germs ay Shield Antibacterial Soap. Napatunayan sa mahigpit na pagsusuri na sa Shield, patay ang 99.9% ng mikrobyo. Shield, believe ang mga nurse, tiwala ang mga nanay. Sa tuya pong programa, salamat kay Engineer Joanna Divilla sa kadakol na mga hanap buhay at siyan ang iba pang hanap buhay. Ang sunod na makakaulay ta po sa laugkan programa ang saro sa honorableng Municipal Councilor pa kan Bato Camarines Sur. Si Councilor Billy Bukid. Alat-alaton talang ta, garo naka-globe po kaya si Konsyal, ang gamit niyang CP Globe, ako man na smart. Analytics ang load ko, kaya di ko makakall, kaya ako Konsyal. Ika na po mag-call sa kuyang cellphone. Makaulay-ulay tamang po si Konsyal, Billy Bukid. Pero na po sa iya kan mga taga-Bato, maging kan ibang media, Mayor Bukid. Mayor Billy Bukid, good morning. Yan. Pero sinyalis na maabot ang panahon, ini pong si Councilor Billy Bukid. Kung itatao ang bindisyon sa iya kang kagurangan, baka maging mayor man ang gadin eh. Dahil po ang sa iyang kaisipan, bako lang pang konsyal, kundi pang executive pa. O, di ba? Ayan, okay. Okay. Mga tugang, sa oras pong ini,
alas 10:33 nin pagkaga, sa tuya makakaulay, po sa iya bako lang konsyal, kaniba pong media, maging kanibang mga taga-Bato, kundi Mayor Billy Bukid, niya ko kung kagustuhan kang mahal na Diyos, maabot ang panahon, niya ko baka talaga mailihir na Mayor kan na Bato si Konsyal Billy Bukid. Good morning, Konsyal. Good morning, Live kita sa programang Bicol Connection po sa RPNDCK. Thank you so much. Go ahead po with your greetings. Good morning po. Mabalos po ka sa imong invitasyon. Kaining interview na ginigibo ngunyan. Tagabot po sa nagdadangog kan sa imong radio station. Tapos puso po akong nagpapaabot ng dakulang respeto tagabot na mga namamanuan kan rin kulata. Iya po. Konsyal, kami po believe sa imo. Sabi ka ni ba, nagkandidato ka po last election as independent, pero dakulon po ang mandatong na-receive mo. Kaya aram ko, mapasalamat ka giraray sa mandatong itinao sa imo kan taga-Bato. Nagkandidato po akong independyente. Sa hirap po kan mahal sa Diyos, natawag kita ng mayoriyang boto. Nakuha ka po, so number 1 o top-notcher vote sa pagkakonsihal kan sa muyang Banuan. Iya po. Ang mama mo po ba halarig na panahon como ilihidong alkalde dyan po sa Bato? Iyo po. Sa pagkakaaram ko po, sa naramdaman ko pa, iya po na inaidihar kang taon na 1970 hanggang po 1986. Kaya sa sakuya pong pagkakaintindi, siya po ang pinakahaloy na nagsilbing alkalde sa sarong tao sa Banuan kan Bato. Iya po, kung napag-uulayan po, mga karahayan, legacy, may tanda ka pa pong mga legacy or karahayan na nasunuan po kan mga taga-Bato sa imo pong mother na haloy pala nagsirbing mayor sa parte kan Bato Camarines Sur, Konsyal. Actually po, actually yung pa ko ito kan mag-phone siya, pero ipaman po akong naramdaman kan sa iyang mga legasiya na naginibuhan niya sa Banuan kan Bato. Opo. Pero itong pagpakarahay niya kan Banuan o para sa iyang kadiri, kundi para sa mga constituents kan Banuan kan Bato. Opo. Sa pagkakaaram ko po, mayo po akong naramdaman na ginibo na pala sa kuyang ina. Siya po dahil na daong eleksyon, kundi po siya po nahali, tapi medyo po nagkaigwa kita ng problema kang 1983, nahali po siya ng 1986. Iya po. So, Konsyal, barita mi po, although ini pong ibang mga konsyal, maray man po sa indang mga kaisipan. Noy, ayos daw ining Joner. Ayos daw ini. Tabi. Ini pong mga ibang konsyal, maray man po ang mga kaisipan, pero po medyo nakakalamang ka daw bako ka po nga ni pang ilihidong mayor kan Bato, konsyal pa sana, pero dakulong ka po daang natatawanan ng mga tabang, arog na sana kan mga ini pong mga computer unit, mga handheld radio sa mga iba-ibang ahensya po. National agency and local agency, yan po dyan nakabase sa partikan Bato Camarines Sur, Konsyal. How to is it, Konsyal? Iyo po, nagdodonar po kita, sabot po man sa kuya kung makakaya, ay guwaban po mga tao na naratrapo ka, na makatabang, kan mga pangangaipo, lalo na kan ahensya, kan gobyerno, pulisan, at din ang Bureau of Fire Protection, nasaro sa
pinaka-importante na padabaon ang ani pong mapakahay o sarong banwaan. Opo. Ngunyan po, ako po kaya nasusunod man sa po ako kan nahiling ko ang sakuyang mga magurang. Opo. Ang samuya, lalo po sa muyang ama, na kami po pag naglaog sa politika, dahil po kami magparautik, dahil magparangako, ibulsa na sukayang gibuho. Iyo man po ang sakuyang ginigibo kunyan panahon. Ang gusto mo pong sabihin, Konsyal, na mag-serving honesto, in good faith, and may transparent sa pag-service sa publiko. Precisely. Mas maray po ang magsilbi ka ng honesto, lalo ay ka pinag-iliha, pinagtiwalaan ka, ang panuan, ang duwa, dahil ko po, lilikayan ko na mansahan. So, magayton, as in maray na pangaran, dan sa kuyang mga magurang, sa pagsilbi sa manuan nindato. Very well said po, Konsyal. Lapira po dakan mga handheld radio, mga computer unit. Nag-donate ka pa po dahil mga ilaw sa mga street lights para maging maliwanag po ang kabanggihan po dyan sa Kalabaan kan Barangay San Vicente going to downtown. Iyo po. Igwa man po kitang nakuanan ng mga street light, 500 watts strong. Minsan po, nag-igwa mga brown na kita sa ringpunada, maray man po nanggad na maski sa ng sulo o ilaw, makatabang man matang na maging maliwanag ang panuan kan pato kung igwa kitang mga brown house. Iyo po lalo na sa mga motorista, kung banggi at is makaibitar sa aksidente sa tinampo, saka dahil magbungkara sa mga mararaot na elementos kan susyudad. Iyo po. Gigibunta lang po ang paabot kan sa kuya makakaya na makatabang sa panuan kan pato. Kung ano naman po ang sa kuyang destinasyon sa politika, Diyos na po ang masabi kayan, ang mahusgayan, asin po ang lambang na mamanawaan kan panuaan sa bato. Ikaw po pala nagtutubod ka na limbawa ang kagurangnan ta magpasabot sa imo na if destiny commands you, you must obey, na ikaw maging maabot ang panahon, time will come, baka mailir na alkalde po ka na bato. You must obey. Now, tutubod po ba ako yan? Destiny is whether you like it or not. When it's yours, then you will be there whether you like it or not. Ay, very good po. So, at least kaya pala ng iba po baga na media, napod sa emo, Mayor Billy Bukid, ang iba, Konsyal Billy Bukid. So, may mga pasabong na, pasabong na talaga kayo dyan na, Konsyal. Iyo po, dahil pa po kita kaya nagka-ambisyon sa matood na po kita. Opo. Ang ito po pumili, hindi ko tang, opisyal, kan banuan din ba ito, ipunta sa na po. So, pagtrabaho po kita. Iyo po. Konsyal, ano po ang sa emong mga committee ba? Kung ika po, nataan man po nin committee, mga ano po ang sa emong committee ba, as in chairmanship, dyan sa Sangguniang Bayan? Sa kuya pong komitiba, ang paski po, ikaw kaming doktor sa Sangguniang Bayan. Opo. Ang sa pong komitiba, one is Committee of Health. Okay. Saka Committee on Infrastructure and Development. Okay, magagayan po baga ini yung mga committees mo, Konsyal. Saro na dyan ang Committee on Health. Ano po, sa tuyang Municipal Health Office, na-invite mo lamang sa Sanggunian para mahapot kung may available po kitang mga bulong, pati na mga therapeutic na dapat mahagad man kan sa tuyang mga nangangaipong mga kay manwa po dyan sa partikan na Bato Kamsur. Iyo po, nagkagawa po kami kayan, pinapot ko po sa samuyang RHU or MHU doctor, panuan kan pa to, kung ano ang mga bulong na kaipuhan, ang lambang na mamanuan, lalo na po ining mga non-therapeutic medicine. Opo. Ano po ang naging simbag kan sa ito pong Municipal Health Officer? Igwamanda, kunding ako kayo magkuminta mayo po sa kuyang bokabularyo,
ang magkumentar o magtaksar, bahala na po ang mga tao kung ano sa indang nadidiscovery kan nangyayari, lalo na sa health obligation. Iyo po, to sa iba po, kaya konsyal na munisipyo, ang itinatawag kan doktor, kan mga assigned doctor sa municipal health, resita lang. Pag-abot na sa bulong po, uda. Sana dyan po sa bato, kung sa indong pagpasar kan annual budget, magkaigwaman po nin budget para sa pag-purchase nin medicines and non-therapeutic po. Sige po. That is one of the main concern ang tatuya po ang health, lalo na po dito sa tuya sa Pilipinas, na medyo masakit po pag kita inaabutan ng ilang. Opo. Kaya saro po yan sa mga tutuparon na matawan ng tamang bulong na pwedeng i-distribuer sa mga tao. Kan December nga ni, nakadisponer man po ako ng diet sa bulong na ipinag-turnover po sa RHU doctor, kan Manuanin Bato, na mas ipaano po, makatabang mapata. Sa bako man po kitang doktor, so gabos po na nakukuha ko o na susudisit kong mga bulong na pwedeng makatabang sa mga constituents kan Manuan kan Bato, pinata ko man po sa RHU o MHU kan Manuan Bato para po matawan, so talagang nangangaipo, as in, so nagtatao, iyo, so nakakaintindi kung anong klaseng bulong, so tinatao, taba ko pampitik ang doktor. Ikaw po palang konsyal, very generous ano ha? Pag nakakakuha ka, idinudunar mo dyan sa indo pong mga manibibang ahensya as in departamento kan Bato Kamsur. Iyo po. Naghahanap po kita ng ibang source na pwede tang maitao. Sa araw po kasabi ko, ako po ang nangangako, na ipo ako basta kung makakuha po kita, ipo akong mahirap na kung maray na kaisipan man, kasi maray na puso, na makuha ng taning tabang, ibad po, hindi ko pa mag-abot, pero itatao po yan sa manuahan. Iyo po, date na lang po ang follow-up ko, kadikit lang na komentaryo or comments or remarks sa indo pong ginigibong paghingutungo niyan kan propose annual budget na isinumintir po kan sa indong local chief executive na si Mayor Junjun Sorilla po. Sa ngunyan po, nasa period of discussion pa po kami kan annual budget. Pero gigibong po ang samuya makakaya na matapos ini dalong madaling panahon. Opo. Ano maghiro na po, lalo na po yung mga empleyado sa munisipyo, yung mga casual o ano man nakaipuhan, ganda, panuanin pa to, marami pong magpuna ang pagtabang kan manuan. Iyo po, kumusta man po ang relasyon nito sa manibebang mga financial managers? Kumusta man po, maayo man sindang komentaryo about sa representation allowance and iningrata and inipong pod budget para magamit man po kan sa indo pong institusyon kung may mga public hearing, may mga committee hearings and regular session, at least man lamang po kamong magamit para man lamang po sa at least pang snacks. Iyo po. Sa ngunyan po, dahil ko pa po yung masimbag yung pakita sa proseso kan annual budget. Pero ako nahihiling na problema sa mga department head o iwang lahi na dapat ang sundon. Correct, oo. So, kamo po, ang para sa endo, ang nasarong nasyon o banuan man, pag sinusunod po ng tama ang batas, nagigipong asinsado, asin namamantinir ang maayos, asin maray na pas i-orden. Tama po yan. Tama po yan. Pagsunod po kita kung ano ang batas kan patuyang nasyon, ako sana sa patuyang banuan, ako sana po sa patuyang distrito, sa pamamayo kan patuyang kongresista na si Nick Villacorte, pagsunod po kita sa lay. Kapag nagsunod po kita sa lay, sigurado ko po na mapakaray kita. Iyo po. Ano man po ang kadikit na comments mo kay Mayor Junjun Sorilla? Ano po siya?
as Chief Executive, nagsusunod man daw sa nakabase sa libro kan local government, sa local government code, as in nasusunod naman daw po ang inaapod na tamang protocol, as in tamang pagtratar sa mga iba pang ilihidong opisyal kan banwaan po nindukan ba to, arog kan August body. Ano po ang kadikit na comments mo sa iya? Nasusunod naman daw ang siring o diri? Iyo po, sa totoo lang po, ako man pong pasil ang mag-alkalde. Okay. May kasabihan nga ni na, if you think to be a leader is easy, but when you perform the task, competence and determination is not that easy. Medyo malalim to, Konsyal. Pwede pong pakiulit. Sabi ka ng technician napatindog Malalim nga itong malalim nga itong example ni Konsyal Billy Bukit. Ano daw nga kung pakiutro? Iyo po. When you think to be a leader is easy. Okay. But when you perform the task, competence and determination is not that easy. Gustong sabihin ko Konsyal, madali na maging leader. Pero kung ang paggampan, ang gampanan, ang mga responsibilidad, funksyon, as in obligasyon kan sarong leader, kadipisil pa lang Konsyal. Dipisil man po. I see, okay. But di na lang pong tupong, nabasa ko man lang po ini. Okay. However, everybody has the right to be a leader. Okay. And they has the right to choose their leader. Mm-hmm. Okay. Because we believe a leader should be created by the people as well as God created men and prosper the destiny of leadership. Garopox bo polybox po ano? Iyo po. So, pakung pasil po ang mag-alkalde. Kung may kakulangan man o tama man o di ba man sala na ginigibo si Mayor Sorilla, panahon na po ang masabi kayan. Pero ako po kaya, ugali ko po na kayo magkomentar. Iyo po, iyo po. Lalo po, pinmayo kitang tamang ebidensya Iyo po. o mayo kita sa proseso kang pagkomentar. Pero malinaw Konsyal na ang mandato itinaukan tao sa mga local chief executive, pero tao manggiraray po ang minabawi kan poder. Poder ang tao nagtaong poder, tao manggiraray minabawi po lang kan poder. That is true po. Okay. It is written in the book. Okay. Once the people give you the mandate o mandato, tindaman po ang mabawit kayo. Kaya sa kuya po, pagtitip kita ng tutol, maging honest kita, maging sincere kita sa mga tao. Okay. Konsyal, napaka very well said po. Ano daw po na gibuntang mga regular mga once a month, pero may kita nag-ulay-ulay sa programa ko, Konsyal. Ako kaya po ang cellphone ko dahil nakaka-upload sa anli ko lang kaya ako. Yan lang ang request ko sa iyo, Konsyal. Anyway, as your parting words po, Konsyal, siguro po, kontento, may mga nag-text sa Kuya Digdi, kontento sindang maray na nadangog po sa imong mga information, mga paliwanag, sa loob po kan sa tuyang programa, lalo na mga taga-Batupalan mo niyan, nakaturutok sa tuya mo niyan dyan sa indang mga barangay. Go ahead po. As your parting words. Gigibuot ko po nga boss. Tapos, kan sa kuya makakaya na makatabang asin po mapakaran. Yan po yan. Diyos mabalas po sa inyo, boss. Salamat lang po. And more power. Thank you so much sa oras na itinao mo sa moya, Konsyal Billy Bukid, ka nabanwaan po ka na Bato Camarines Sur. Malinaw pong maray, magayonon pong marayan sa tuyang naging pagulay-ulay. Salamat po, Gararay. Salamat po. Okay, mga tugang kami mahanap buhay pa, and after ka na hanap buhay ta, ilaog ta na itong masunod na programa noy.
Joanner, sabay na kumaparam. Ini po si Joey Lim. Salamat kansen. Pagantabay, naging guest, naging newsmaker ta sa laukan programa. Duwang honorableng konsyal. Sabato, si Konsyal Pongpong Ramos and si Councilor Billy Bukid. Diyos mabalos po sa endo sa mga taga-Bato. Good morning. And sa kabos na nagantabay sa to sa Facebook. Ano pala ng Facebook tanoy? Naka-live kita. Di ko lamang napasalamatan pala sa mga nag-view sa to. Bago daw ako mag-extra, pasalamatan ko sinda. Ano noy? Ilingon ta daw. May mga in-interview kaya kita mga tugang, kaya dahil ko po napasalamatan so mga nag-view sa tuya, saka so mga nag-likes, nag-comments na mga magagayon. Si Cesar Montana, magandang umaga, sabi niya. Si Rosita Rombaoneri, sa hermanang Melanie, and Marisa Mendoza, Michelle Pasiti. Thank you so much. Thank you so much. Sa sendong pagantabay, sin sa gabos na nag-watching. Sa nagantabay sa mga transistor radio, thank you so much. Stand by po sa masunod na programa, After Hanap Buhay. Shield Antibacterial Soap. Napatunayang super effective sa germs. 99.9% patay. Available in 4 exciting scents. Cologne Fresh, Menthol Cool, Sakura Bloom, and Honey and Orange Blossoms. Subukan ang Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse. Tiwala ang mga nanay. Pagdating sa germs, huwag maging kampante dahil naghihintay lang ang pagkakataon ng mga yan para atakihin ang pamilya mo. Ugaling maghugas ng kamay. Anong sabon ang dapat gamitin? Ayon sa mga eksperto tulad ng Philippine Nurses Association, Shield Antibacterial Soap. Patay ang 99.9% ng mikrobyo. Napatunayan yan sa masusi at mabusising lab test. Shield Antibacterial Soap. Bilib ang mga nurse, kaya tiwala ang mga nanay. Misis, dahil mas madalas ang stay at home ng pamilya, mas madalas ang eat at home at mas madalas ang paghugas ng kawalit kaldero. Buti may solid laban sa heavy duty hugasin. Ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya, kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Misis, ang sarap ng feeling pag may solid kang maaasahan sa bahay, di ba? Yung hindi ka bibitinin. Pagdating sa heavy-duty hugasin, solid na maaasahan ang number 1 Smart Dishwashing Paste with double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya bawat pahid, linis solid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Tatanggap ng package sa ML Moves by Emily Willier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maaasahan lagi. Emily Willier, tulay ng pamilyang Pilipino.